سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай ворхӀлагӀа урок я ер. Тахан вай йийшаргья правило разделительная хьамза яхаш. ХьамзатулкъатӀи аьнна оал. Иштта значок еза латташ. Ер хьамзатулкъатӀи, разделительная хьамза, укхун йиъ способ я язъеш. Ший цхьа долаш язъеш ер, как отдельная буква. И алифа, е ян, е вава лакхе латташ язъеш ер. Над буквой алиф, над буквой я и над буквой вав. Ер миччахьа мара ца хилара, укхун огласовка, оттаде огласовка еш вай отт. Вай фатхьа лакхе оттадой, а аьнна дешаргда, касра оттадой, и дешаргда, дамма оттадой, у аьнна дешаргда. Масала, ер я, вав форме, и лакхе хьамза латт. Уже я кхы дешаргдац вай. Я, йи, ю яха звук дӀаялар цун уже. Значит, хьамза латтача огласовка еш еза вай. То же самое вав, ва, ви, ву яха звук яр, из дӀаялар цун полностью. Значит, хьамза лакхе латташ хилча, уже цу тӀа латтача огласовка еш еза вай. Масала, хьажача, ер дош. Къури, и лакхе я латт, и лакхе хьамза латт. Къури я дош санна хет, но лакхе хьамза латташ хилара, уже къури а аьнна дешаргда вай. Значит, яй функция дӀаяьннай полностью. Къури а. То же самое ер фу а да аьнна дешаргда вай. Укхаза хьамза латташ хилара, фу а да. ТӀа оттаде огласовка вай цу дешара. А оттадой а да из, и оттадой и да из, у оттадой у да из. Аз первый пример. Укхаза ший цхьа дийна дар, как отдельная буква. Ер амана аьнна хургда. А аьнна удлинение ду вай алиф латташ хилара. Амана. Потом адаму. Джаа. Шаа. ШоллагӀа. Укхаза алиф лакхе латтар. То же самое, оттаде огласовка. Ахаза. Потом умира. У латт. Икрамун. Укхаза и латт. АӀузу. ТӀа яй форма латтар, но укхаза хьамза да вай дешар. Из звук а хила еза, а латтандаь. Къуриа. Мариа. Къаим. Юбдиу. ДӀахо. Фуада. Муаззинун. Рауфун. Первый дар, ер вав как подставка ма яц, для хьамзы. ШоллагӀа дар буква удлинения да. Рауфун. Муъмин. Вот остановка уже. Муъмин. Укхаза ворхӀлагӀа урок чакхъялар. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.